Écoutez ceci, tous les peuples, entendez bien, habitants de l'univers, gens illustres, gens obscurs, riches et pauvres, tous ensemble. Ma bouche dira des paroles de sagesse, les propos clairvoyants de mon cœur, l'oreille attentive aux proverbes. J'exposerai sur la cithare mon énigme. Pourquoi craindre au jour de malheur ces fourbes qui me talonnent pour m'encercler, ceux qui s'appuient sur leur fortune et se vantent de leur grande richesse? Nul ne peut racheter son frère, ni payer à Dieu sa rançon, aussi cher qu'il puisse payer, toute vie doit finir. Peut-on vivre indéfiniment sans jamais voir la fosse? Vous voyez les sages mourir, comme le fou et l'insensé, ils périssent, laissant à d'autres leur fortune. Ils croyaient leur maison éternelle, leur demeure établie pour les siècles. Sur des terres, ils avaient mis leur nom. L'homme comblé ne dure pas, il ressemble au bétail qu'on abat. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Heureux les pauvres de cœur, le royaume des cieux est à pour les enfers et qu'une mort.
innocents, des hommes de toutes tribus, langues, peuples et nations. Tu nous as rachetés par ton sang, Seigneur, tu fis de nous un peuple de rois. Tu as fait de nous pour notre Dieu un royaume et des prêtres, et nous régnerons sur la terre. Il est digne, l'agneau immolé, de recevoir puissance et richesse, sagesse et force, honneur, gloire et louange. Tu nous as rachetés par ton sang, Seigneur, tu fis de tiré de la lettre aux Romains. Tous les hommes sont pécheurs, ils sont tous privés de la gloire de Dieu, lui qui leur donne d'être justes par sa seule grâce, en vertu de la rédemption accomplie dans le Christ Jésus. Car Dieu a exposé le Christ sur la croix, afin que par l'offrande de son sang, il soit le pardon pour ceux qui croient en lui. Ainsi, Dieu voulait manifester sa justice. Exultez dans le Christ, il vous enrichit par sa pauvreté. Magnificat anima mea Dominum, et exultet.
Exultez dans le Christ, il vous enrichit par sa pauvreté. Dans la confiance, prions le Christ qui fortifie son peuple et le conduit. Christ, sagesse du Père, donne-nous d'entendre ta parole et de la mettre en pratique. Garde-nous sur tes chemins. Lumière des nations, éclaire ceux qui les gouvernent, qu'ils soient attentifs au bien des peuples. Garde-nous sur tes chemins. Dispensateur des dons de Dieu, tu as nourri les foules. Que ta pitié nous porte à donner ce que nous avons à ceux qui n'ont rien. Médecin des âmes et des corps, suscite en nous ta charité pour que nous visitions les malades, nos frères. Garde-nous sur tes chemins. Gloire du Père, vie et résurrection de nos morts, reçois-les dans ton royaume. Ensemble, prions. Seigneur Dieu, à toi le jour, à toi les nuits. Tu nous les donnes pour rythmer notre vie. À travers ombres et lumières, conduis-nous au jour qui ne finit pas. Par Jésus le Christ, notre Seigneur. Le Seigneur soit avec vous.
Que notre Père vous affermisse jusqu'à la fin, pour que vous soyez irréprochables au jour de notre Seigneur Jésus-Christ. Car Dieu est fidèle, lui qui vous appelle à vivre en communion avec son Fils, Jésus-Christ, notre Seigneur et le Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.